Ponakan gua nih si Naim. Naim! Apa? Beneran gua perlu sama lu. Pakai nanya lu. Itu mana semua nih? Iya. Beneran, Mamang ada perlu nih, Tong. Mamang minjem motor ntaran. Minjem motor. Gimana? Ya udah deh, kasih aja. Tapi inget ya, jangan lama-lama. Kagak. Paling 2 jam gua ada perlu doang. Bener nih. Ya, ilah buat apa gua bohong sama keponakan sih? Kuncinya mana kuncinya? Nih. Tuh, punya keponakan. Bener nggak? Masukinnya di mana? Di sini. Di sini. Naruh kunci aja begitu. Ngeledek lo. Emang gua baru naik motor. Im. Itu siapa tuh? Dina. Hah? Saya nih, saya pulang nih. Lu jangan ngadat dulu. Yang gua kan sekedar nanya kepadanya. Kenapa sih? Udah saya aja bang berani sih. Udah jangan dipanjangin. Udah naik. Pulang ah. Naik. Ribut di mana aja nih? Ah. Pegangan. Bisa nggak? Jangan yang ini geli. Yang mana megang? Nih. Bye-bye, Mang. Tenang aja. Nah. Yang pegangan yang. Hati-hati. Jangan ambil tutek pegangan. Bisa jublek. Ayo.